Chwng tini oro tangwi gathering wngkha. Chini gathering ni uddesho wngkha je Citizen Amendment Bill no chwng jekunu upaye chwng kasuna nangnai. O rajyoni itihas, o rajyoni gorima jotono sai mano, 184 jon raja rajotwo chai thangkha. Chini itihas onek kwbangma tongo. Tabukbo Maharajani jur pukhri Agartala rajdhani o tongo. Udaipuro Maharaja Dhanyo Manikya Tripureshwari Mondir protista khai kwlangmani aboni itihas bo tongo. Hwnkhe chwng ei je sadinota 47 sonni 15 August sadinota manmani pore 1946 sono Raipuro danga nangkha, Hindu Muslim danga. Erpore 1949 sono jokhon ei je Noakhali riot wngphuru hajar hajar lokho lokho udbasto phainai Tripura rajyo o, mane refugee buduk lama hai lomwi khibi paikha. Chini sompot, chini don, chini orthoniti, chini sikha sanskriti bebakno sek khibi baikha. Hwnkhe jotono sikhito borok sai mano. Hwnkhe taise tabuk BJP sorkar je 2014 ni December jora jara phai thangnai Bangladesh, Afghanistan, Pakistan, Nepal rokni phainai no jodino nagorik swnam rwkha hwnkhe chini bongso poromporai o rajyo tai chwng pura puri zero mane abolition sok thangno. Abono chwng jekunu upaye chini Citizen Amendment Bill no nangkhai chwng o Gujarat rogo krishok andolon khaima hai nangkhai chwng ato thangnani badhyo mangnai. Abono sono Gobindo Ballabh Swarashtra Montri pon saka je Tripura o refugee তিল ধারণের ক্ষমতা নেই, এখানে রিফিউজি পুনর্বাসন চলবে না, রিফিউজিকে দণ্ডকারণ্যে পুনর্বাসন দেওয়া হবে। Aphuru ek sreni dalal rajnitir netritwe Tripura o Durgabari 19 din onnoson tongkha, ja Tripura o anase kanase jaga tongkho, refugee rokno jaga marnai. Erpore dirgho Congress ni sasono tribal reserve swbaiwi je jaga jaga colony rinai, jahate ADC gothon khai maya tike onek chini jaga dokhol khaikha aphuru 1960 sonni jaga je kotongmani Dhebar Commission je khlangmani ei Sukumar Sen kalo ain rochona khainai hajar hajar lokho lokho drun tribal ni jaga wngkha khai rwbaikha. Ain bongo khainai tribal ni jaga naikhibi khaikha. Hwnkhe tabukbo Bangladesh ni ek sreni ni borok onuprobesh wng tongo. O je November ni 1 tarikh o ang Chandan Potrika nukha je ukoni ayang Korbuk bwkhakni Chakma masa bono Bangladesh ni rang manjago hwnwi nai loge loge no police thangwi arrest khainai bono jail o custody. Hwnkhe Chakma thuruksa hwnkhe loge loge no police ni nojoro, prosason ni nojoro kwlainai borokno khai beaini illegal infiltration, beaini onuprobesh hinwi jail o sobo. Hwnkhe nini Hindu Bangali refugee phaima khe bokhai beaini illegal ya, eibabe illegal phaite, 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 phaite chwngno khaisok chama hai monok baikha. Abono chwng jotono naio chini ancholik dol united wngthun, chini ha rokha khainani bagwi sikhito jubok, satro, sromik, tangwi chanai borok, bebsa khainai borok agokthun. Hambai. Abono oppose khlainai, hai khe borok thang tam khai, omo hai rok question rok khlaio, dukan rok thang khe baksa baksa Kai tini chwng oro phai manjakmani hwnkha khe tini kaisa movement tongmani, chini CAB bill no twiwi, o CAB bill no oro tini movement khlaikha, organize khlaikha, chini TSF rokni yakni khlai. Hwnkhe oro je TSF rok tini movement khlaimani CAB bill no kasuna bagwi, aro chini TPF ni torof hoite chwng borokno chubanani bagwi phaikha. Phaimani hwnkha khe ahai, chwng je o ha dopha o ha no hamjagwi je dophani samung khlainai, dophani movement khlainai, dophano phiyoknani bagwi je samung khlainani logi TPF chubachu ri tongo, TPF yapri ri tongo, TPF jotono no chubai thanai. Aboni bagwi tini je CAB bill twi phaimani belai kirima singcha India government 2016 o kaisa je kwtal bill twi phaimani. O bill no kasunani bagwi tini India o kwbangma je hani bwsarok tongnai kebo soiya tei borok kaso laibo tongo. O kasomani logi logi no chini Tripura ha o bo khorang tisalaijak chwng kwbangma organization. Tei chwng TPF ni bwkhaktwi khlaibo o khorang no tisai tongo. Tini je movement khlaimani chini TSF rokni bwkhaktwi khlai je movement no chwng oro ma phaikha chini dophano hamjakmani bagwi. Tamni bagwi movement khlaikha, tamni bagwi o CAB bill no chwng oro tini protest ma khlai laikha. Je phatar hani borok rok no India o nagorik rinani hinwi je tini kwtal bill twi phaimani. Abo 2016 o se tubu. Hwnkha khe Tripura ha o le 70 bosor already chwng bidesi rokno pusi tongkha. Bidesi rokno oroni nagorik swnamwi tongkha. Hwnkha khe 2016 o se tomungno borok nagorik borokno rinani hinwi kok tisao hwnkha khe 70 bosor oro borok bo documents, bo constitution ni right bai borok oro odhikar nai tongkha. Chwng obo proshno sungna naio India government no. Chwng oro bahai khlaiwi deprive khlaijak tongkha bidesi rok bai. Tomungno norok tabuk se borokno citizen rinani hinwi bill tubu hwnkha khe. Norok agi nukya da, 70 bosor bwskang norok nukya da bidesi oro chwngno o hani bwsa indigenous people rokno occupied khlai tongphaimani. Aboni bagwino chwng sao India government no puila 2016 o jokhon citizenship bill twi phaima logi logino chini TPF ni bwkhaktwi, TPF ni president, chini borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia Delhi parliament o thangwi chwng aphuru bo parliament o habwi jobordosti khlaiwi walai phaijak parliament ni joint JPC committee bai, joint parliament committee bai. Tam tamo samung aphuru. Tabuk se norok India no kaisa joint parliament committee swnamo. Committee swnamwi se norok bidesi hano o ha o citizen rinani kok tisalaio. Phiyaba chwng Tripura rok le 70 bosor chwng bidesi hani borok rokno pusiwi chariwi chwng bikhra khangra sukha. Chwng tai soiya. Chwng norok je bill tubumano chwng mani naimiya. Tomungno norok o bill no riwi bill pass khlainani hwnkha khe bidesi rokno hani nagorik swnamna hwnkha khe sikang Tripura hani bwsarok je 70 bosor bidesi no pusimano norok bo norokni ha o 70 bosor ma pusigranai. Sabo ma pusinai? Narendra Modi o bill no tubuo. Bini Gujarat o nwng 70 bosor pusigradi. Aboni pore Rahul Gandhi no rohordi, bini desh o tai 70 bosor. Rahul Gandhi ni UP o rohordi. Aboni pore Rajasthan o rohordi. Ko rohordi. Bihar o rohordi. Bharat borso ni joto ta state tongmani joto ha o no jono 70 bosor khlai pusi paimani pore bidesi no borokni jani jani ha o mukhyamantri chari paimani pore jani jani hani bwsarok bwthar jak paimani pore o chini Tripura ha o aphuru bill twi phaidi, India o bill twi phaidi je bidesi ni hani bwsarok no nagorik rinai de rinaiya. Aphuru se chwngbo kok tisanai je rinai de riya, aphuru se salainai. Tabuk sayakho, tabuk jora kwrwi, tabuk jono waisa waisa bidesi ni bwsarok pusi laigrani. Omo hai kok chwng aphuru sai phaijak. Tei waisa chwng Guwahati o phaiwi JPC committee bai malaiwi aphuru bo chwng kok kwbangma salaijak. Chwng bidesi ni borok rokno nagorik rinani chwng gosi maya, tei kobo gosiya, tomungno norok rinani hwnkha khe chwng Bharat borso ni constitution, Songbidan ni ain o tamo tamo step naharwi man, Songbidan ni article number o, bo bo article number poriwi chwng bidesi ni biruddhe samung khlai man, chwng poriwi aboni movement khlainai India ni joto lai kotor justice o thangwi, Supreme Court o thangwi chwng abono twiwi chwng protest khlainai. Aro bo wngya khe chwng International Court of Justice o thanai, aboni bagwi ready tongo, tei chwng aboni bagwi already ready wng paijak. Bini nangkukma kok social worker, bono bini kok thaisa Media rokno belai khe hambai. Tini 30 November 2019, o jaga o chwng jointly babe TSF tai INPT Tipra ha, TS, kwbangma social, civil society organization, o jaga chwng tini o sok pai khe je borokno support khaiwi, moral tai physically support khaiwi, je Citizenship Amendment Bill 2016, abo haino hai tabuk 2019, 5th December o Parliament o kanani hinwi chwng khnakha, net o nukha. Abono chwng strongly oppose khaio. A oppose khainani bagwi no chwng tini o jaga o Citizenship Amendment Bill ni against o khorang tisanani bagwi chwng abono anyhow kasunani bagwi movement o jaga o chwng tini o jaga sokphaikha. Tamungno pass khai, pass wngwi thangkhe no tamo khlainai? Naidi, ang tini Tumungno India government chini je North East ni tai chini o je Tipra hani, Tiprasa rokni, hani bwsarokni sentiment no jodi borok respect khaiya, pass khainani hwnkhe, a jaga chwng borokno srai srai saka, jeta norok jodi bill norok pass khainai, norok maya nangwi Pakistan ni, Afghanistan ni, Bangladesh ni, bises khai chini je phainai rok khe Pakistan ni phainai kwrwi, Bangladesh ni, ai khe Purbo Pakistan, tabuk khe Bangladesh. North East o je tongnai rok bengno Bangladesh ni phainai rok mang. Hwnkhe nwng borokno jodi illegal immigration no hamjagwi oro citizen no muchung, narwkna muchung khe narwkdi, kaham kok, narwkdi. Kintu chwngle already chini Tripura ha 70 years borokno rujukha, borokno chwng twikha, borokno chwng sacrifice khaikha, North East tai Tripura, chwng tai narwk maliya, tangna khe norok tlang sidi, nongni hao. India o tabuk 29 state tongo, including territorial, including jeta nini kendro sasito onchol soho 36 ta tongo, state tongo. A jaga o norok borokno tlang sidi. Aroni chief minister rok bai, aroni je leaders, MP rok bai salaiwi. Jehetu Tripura tai North East India o je illegal immigrants rokno 70 years rujui paikha, borok tai rujui maliya. Chwng tabuk norok abono nongni hao bagwi nalai sidi. Jemon Modi, Narendra Modi tabuk je Prime Minister jeta o bill no tubunai, Narendra Modi, nwng nini bono hamjak narwkna hwnkhe nini Gujarat o tlang thang sidi. Nini Amit Shah, nwng jodi bono hamjagwi narwkna muchungkha nini Maharashtra tlang thani, nini Rahul Gandhi nwng narwkna muchungkha, nwng nini UP o tlang thani, MP o tlang thani, nini Assam o tlang thani, North East bade, tamo nini West Bengal o tlang thani, nini Bihar o tlang thani. Norok pusi naigra di, chwng already 70 years chwng borokno burden nakha, chwng tai nai maliya. Tumung jodi chini o condition, chini o sorkar jodi chwng borok maniya, bill pass khaikha, hwnkhe chwng abono Supreme Court o chwng legal challenge thanai. Jehetu o je bill India ni constitution ni birudde, a jaga o Hindu no khe narwknai, Muslim no khe narwkya. Chini India to secular country, o jaga nini Hindu no narwknai, Muslim narwkya amhai wngmaya. India ni constitution poriponthi, India ni constitution ni birud, abono chwng mani maya, chwng constitution ni mutabek jeta Supreme Court o chwng challenge thanai, aro sunu chini je justice chwng maya hwnkhe, abo chwng International Court of Justice o thanani bagwi chwng tiyar tongla hani bwsa. Tai thaisa ang oro kok sana muchungo omo hai, jeta tabuk India government chini oro 70 years romwi o illegal immigrants rokno je twiwi chwng already chwng suppress depress wngwi chini bebak kwma baikha, ha nok nuk bebak kwma baikha, chwng pura chini ses wng baikha chwng. Chini kun phan kwrwi kha, political rights kwrwi kha, economic rights kwrwi kha, kun phan chini kwrwi kha. Hwnkhe chwng India bai jokhon thangphuru 1949 15 October o chwng jokhon merge wng thangphuru, aboni slai swkang bo chwng India bai thanani swkang chwng instrument accession kaisa soi khaiwi 1947 13 August o instrument accession agreement soi khaiwi borok bai thangmani. Abono borok respect riliya. Abono borok merger agreement borok respect riliya. Abono borok nainsafi khaikha chwng bai. Jeta chwng bai kok rwmani mutabek chwng borok chwngno kok narwkliya. Hwnkhe tabuk taisa haini hai o je CAB bill no pass khaiwi chini upre chap rwui borok ekta odhormo mahapap khai nai tongmani. Oboni hoite borok kakthung, omo hai ta khaithung. Jehetu chwng already 70 years chwng omono illegal immigrants no narwgwi chwng satok pitok khaijak paikha, chwng tai narwk maliya, tamo borok langthung. Aswkno chini kok. Rwui ma phainai, tamo wnglaikha hwnwi 1980 sal wngya de. Joel Singh a jorani Swarashtra Montri thangwi dorbar khaina nangliya. Dinesh Singh committee khlaima rwkha, helicopter bai helicopter nongkhorwi ma phaikha. Nwng khlaimaya de? Oro chwng jodi no khaklaijak mang, khaklaijak mang, khaklaijak mang, musup lai mang, musup lai mang, musup lai mang tongkha khai, chwng kintu tinini chwng je jagao bachai kok sao, obo jokhon 1 lokho, 1 koti 90 lokho Bangladesh ni phai wanjwi rok nongkhorwi phaiyanw, 1 second nanglak, jokhon kata tarni bera kaphigwi Tipra hao hapainai, aphuru chwng Bangla kotor phaiwi kwmai thangma hai kwmai thangnai, nwng kwmai thangnai de? Kwmai thangnani age nwng buino swkmani nangnai, kok bai samung bai se mangnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, phaidi thansa wngdi, thansa belai kok kotor, thansa wngnani bo belai kheno bwkha kotor wngna nango. Nwng a sacrifice khai manai de? Sacrifice khai manai jat hwnkhe jedin ghosona khainai, phaidi chwng Churaibari ni simi gerok laisinai lamao sara Tripura ni kunu lama twi phano cycle porjonto chwng rohorliya. Je rohornai a dinono buino bwtharnai, nijibo thwinai, songram ma khainai. Chwng 2018 ni 10 tarik December o lama kasumani, 25 tarik August Agartala o Citizenship Amendment Bill ni birudde choba khlaimani, tabuk chini birudde foujdari mamla, rashtrodohini mamla tinta choli tongo. Chwng tabuk maso duibar ma khaprumo. Ma khaprumo. Tini buini bwsa jodi no Agartala o Bangalistan chirikhogwi misil khai mankhai, TSF tangwi chwng chirikhok mayang, chini ha biyang kwmai thangkha. Chini ha kwrwi kha hinwi samani proman ble, o ha chini ya de? Agartala chini rajdhani ya de? Aroni Ujjayanta Prasad chini ya de? Nirmal chini ya de? Tini tamo wngkha? Chwng tini aro chirikhok maliya. Tiprasani Motha sorkaro tongtwtwi IPFT rok ek kodom agok maliya. Nancy Debbarma sajak, ain longhon ta khaidi, gulir masanai Biplab Deb Bangladesh ni phaiwi mukhyamantri chawi bo tini oro humki ri tongo. Aro chwng tangwi kiri tong? Phailai side, thanglai sinai, lama kasukai kasutong, jekhane lama kasunai aro asuk rwlai sinai. Amtwi pharis a shokti to de tong. Tini ang tini koinai TSF no Agartala movement khaide, Agartala tarik khaide, mo chini ha, o ha no chini achaio, o ha no chwng thwinai, o ha no chini asol, o asol jaga no chwng phari thanglainai. O songram norok phaidi, chwng saimano, kendro sorkar tini andolon khaiya khai, tini choba khlaiya khai, hothat khlai Home Ministry no hoite aswk kwbangma borokno Delhi tlango. Tamni bagwi mothokna naio. Tamni bagwi Hemanta Biswa Sarma achukjak. Nedani chairman, Assamni ortho montri, nwng kendroni montri da? Bo se aro Amit Shah no jukti rinai. Tini Assamni NRC no ses khai rikha. Puila o 1 koti, aboni pore 40 lokho, aboni pore 19 lokho 656, aboni pore tabuk khai 1 lokho boinong liya, tabuk khai batil si khai sina po, nwng khanai ya de? Nini oro NRC jokhon chalu khlai rio na, a jora tam khenai, o tuina muina tosildar no, borno aro, o tamo draft khai di nai, bebak no tong nai, 1955 salni simi, 2014 ni 31 December jora, a jorani bisi borok phaipi kable. 1951 ni simi 1961 o jokhon Raipur o jokhon Bangladesh o danga nango, ei danga ono jotto ni sai kwbang phaikuka. Rani Bazar, Khoyarpur, bebak thuruksa, Jirania o jotto bebak thuruksa, wanjwi kwrwi. Borokno jur khai, a thuruksa rokni phigwi, a thuruksa rok bai jaga ki phirok, bodologwi, bebakno wanjwi rok nahari paikha ble? Chwng pogwi thangya. Itihas chini yago tongo. Itihas sakki rinai. Chwng kiri lab kwrwi. Mo hani chini laibuma chini yago tongo. Chini laibuma tongo hwnwino tini Rashtra Songho thangmano. Atmoniyontron odhikarni kok saimanio. Atmoniyontron ni kok jodi sai thangnai, tini Rashtra Songho rok chita khlai tongo. Mo hano bahai kai Tiprasano kiphilwi ni mannai. Chwng matro koi bosor, 70 bosor, 200 bosoro jodi no Bharat kiphilwi mankha khai, chwng tabuk bo jothesto choba khainani borok tongkho. Tabuk bo chini yago phan tongkho. Tabuk bo chini yago sikkito bangkha. Sikkito rok ago phaide. Chwng o na chwng kisa kisa neta rok simi dagari rok hokai wngla. Boni bagwino tini jara rok phainai khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng rak sini phari phan jotto elakano chwng jotto borokno Citizenship Amendment Bill emon hamya, mo hamya, mo poison, mo je bis, mo bis somporke AIDS rung se teibo hamya, obono chini jonogonno Tiprasa kungthai barano bujogai nwng joto thani bujogai thani jottono kha baksa kha kotor jottono party no pogwi dophano muitu khlaiwi phari agok thanglai hwnwi nokno kobogwino ani kok. Chwng jotono saimano o jaga tini kuthum naimani uddesho tamo? India government, India government, anyhow, jeske phano CAB no Citizenship Amendment Bill 2016, jeta 2016 o bill tubumani, abo bwskangni o je parliament tabuk winter session parliament choli tongmani, o jaga borok kaisa table khaiwi abono bill tisawi pass khaina bagwi borok chaitokjak. Jephuru ni simi 2016 ni simi o CAB bill no parliament o tubukha, 19 July 2016 ni simi North East ni joto organization, kwbangma political party, kwbangma ha, hani bwsarok, North East ni je leaders rok, obono khorang tisalaikha, omo pass khai manglak. Omo hai khaiwi TPF, Tripura People's Front ni president, borom gwnangjwk Miss Patal Kanya Jamatia, Joint Parliamentary Committee bai Parliament o thangwi, without invitation o thangwi, chini khorang tisaikha CAB ni against o. Aboni yagulo chwng Tripura haste o bo, tei North East level o bo, different organization, obono kasunani bagwi kotor kotor movement khlai tongo. Jemon, 9 May 2018 o, o Khumulwng hai jaga o, Champanagar simi Khumulwng himlaiwi rally khaiwi kotor movement khaijak kha TPF ni bisingtwi. Aboni yagulo bo 2019, 8 August, sorry, 8 January, TSF tai NESO ni netritwe Madhab Bari o gono deputation picketing khai tongphuru chini bukung bara, chini dophani, chini hani bwsarok guli kokjak kha. Kotor kotor movement wngkha NESO ni netritwe, North East ni, North East Indigenous People Forum ni netritwe, North East Indigenous People Parliament ni netritwe kwbangma kotor kotor andolon khaijak kha. Oro bo haino Khumulwngo tai kaisa 2019 ni 28 January o TPF tai North East ni kwbangma leaders, North East Indigenous People Forum, North East Indigenous People Parliament ni leaders rok phaiwi o jaga bo chwng CAB ni against o khorang tisalaikha, kotor kotor movement khaikha. Aboni yagulo bo haino 30 January o jaga o chini Bubagra ni netritwe TSF rok ni lwajima bai all party jotono o jaga phai kuthum laiwi CAB ni against o khorang tisalaikha. Tobo phano se India government North East ni je bukung bara rok ni, indigenous people rok ni, o Tripura haste ni borok rok ni sentiment no, khorang no borok khnaliya, sentiment no respect rwliya, CAB no pass khainai se khainai hinwi borok kaisa haino hai bwskang ni December ni o winter session parliament choli tongmani o jaga taisa pass khainani bagwi borok chaitogwi tongo hinwi chwng sai mankha. Chwng oro uansuk kai tongo. India government o North East ni bukung bara rokno belai khe satok pitok khaikha, belai khe lengpra rwkha. Chwng aswk kotor kotor movement khai tongwi sunu se borok oro tobo phano CAB no tubunai, CAB no bill pass khainai. CAB tamo chwng jotono sai mano. Tabuk jora o Tripura ha o, India o, North East India o je phatar hani Afghanistan, Pakistan, tabuk Bangladesh, aro je illegal immigrants phaijak rokno 2014 31st December jeswk illegal immigrants phaikha, borokno tabukbo India ni je constitution mutabek 1955 Citizenship Act abono amendment khaiwi borokno o jagani citizen rwsinai hinwi jeta bill tubumani. A bill no borok tangwi ma tubukha, abo chwng ma uansuk tai. Ang o jaga TPF no kuchuk sanani, TPF no, TPF ni kok bolaimani kok samani ya. Chwng jeta practical abo chwng ma sitai ma khna tai. TPF 2014 o jephru 13 June achaikha legal fight khainani bagwi. Jeta ain ni choba. Hayungo tamo ain tong, Bharat ni Songbidhan tamo ain tong, chwng India bai merge khai thang phuru jeta chukti potro khai thangmani instrument accession o tamo ain tong, aboni mutabik choba khainani bagwi achainai bodol TPF. Tamo saka chwng 2014 o jokhon achai kheno 2015 o memorandum submit khaikha. India ni Songbidhan ni article number ni mutabek, article number 6 ni mutabek, 1955 Citizenship Act ni, Indian Constitution article number 6 ni mutabek, 1948 19 July ni pore o India hao, Tripura hao, North East hao je ha painai, bishes khai Pakistan, Afghanistan, Bangladesh ni borok, borok citizen nai maya. Hwnkhe chini oro bo je phainai rok, chwng India bai thangmani pore je phainai rok bebak illegal. Nwng nini constitution o sai tongkha illegal, nwng ain no amendment bo khaya kho. Bahai khe borok o jaga o political rights nawi o jaga o 70 bosor romwi o Tripura hani bwsarokno satok tongkha, aboni jobab rwdi. Amo hai khaiwi India government no memorandum submit khaimani pore aphuru se Narendra Modi ni mokol borok kiyogo. Borok tamo uansukha, obo kubui no bole. Borok Songbidhan ni mutabek, karon Songbidhan ni mutabek se jotono desh cholio, ha cholio, Songbidhan ni bade choliya. TPF rok jeta sai tong phano kubui no bole. Jodi kunu karone borok omono bichar jodi naikha, International Court of Justice, Supreme Court o thangwi jodi bichar naikhe, India government borok thanai. Nwng je borok phatar hani borok phainai, khogwi phainai illegal immigrant, nini oro borok vote bo ri maya, vote bachai maya, nagorik ya. Borokno nwng phai o jaga political rights wi tongkha. Jodi kebo proshno khaikha khe, international level o thangwi India government manjaknai. Tamo khaikha borok? 2016 o 19 July o, o Citizenship Amendment Bill no twiba phaikha. Tubui phai borok tamo saka, Parliament o Lok Sabha o bill pass khai kibikha. Rajya Sabha o jokhon je thangwi no borok atki thangkha. Pass khai maliya. Aboni pore Joint Parliamentary Committee khakha. Joint Parliamentary Committee khao North East ni joto leaders rokno swnghoka, opinion nakha. phai tabuk illegal immigrants rok oro phai tongphaikha. Lakh lakh, Assam o lakh lakh, Tripura o lakh lakh, Poschim Bongo kwbangma lakh lakh. Tam khainai borokno narwknai da narwkya opinion nakha. North East ni joto leaders rok saka narwkya. Chwng saka, chwng already 70 bosor o jaga borokno rujukha. Illegal twtwi se borok chwngno 70 bosor satok pitok khaikhe, borokno jodi legal citizen rwkha khe, chini obostha tamo wngnai? Haini sai chwngno hani bwsarokno phai kogwi khibai sidi, chini president saka. Boni thani kuno jobab kwrwi. Kuno jobab kwrwi boni thani. Tini borok haino hai North East ni bukung bara rokni indigenous people ni hani bwsarokni kokno borok respect riya pass khaina naiphika. Aboni meaning tamo phai? Anyhow borok jeswk phano pass khainai. Borok chwngno jeswk lengpra mani chwng borokno tamo ma lengpranai. India government no chwng ma sanai. Nwng khe bwle nograi narwknai, ang khe bwle ani nogo tonwi bono ma charwnai. Abo jaga na ain. Nwng jodi narwkna muchung hwnkhe, chwng nono oppose khai tongo, chwng narwk maya, nini omno stop khaidi. Nwng jodi narwkna hwnkhe, Bharat borsho o 29 state tongo, North East tai Tripura bade, a jaga twlangdi. Nwng CAB jodi pass khainani hwnkhe, Citizenship Amendment Bill pass khaiwi phatarni illegal immigrants rokno narwknani muchungo aswkno bwkha maya gwnang, aswkno nwng humanity ground o jodi narwkna muchung kha khe, nwng nini hao twlangdi, Modi, nwng nini Gujarat o twlangdi, nini Amit Shah, nini Maharashtra o twlangdi, Bihar o twlangdi, Poschim Bongo twlangdi. Twlangdi nwng, nwng bwle nograi narwknai. Ang bwle amno chari ma tongnai, ani nogo ma tongnai, am hai kono ain kwrwi. Modi जी, अमित जी, आप इलीगल इमिग्रेंट्स को सिटीजन देकर इंडिया में रखना चाहता है, रखिए, लेकिन नॉर्थ ईस्ट और त्रिपुरा को छोड़ना पड़ेगा। हमने 70 साल सहा है, 70 साल हमने सैक्रिफाइस किया है। वो इलीगल इमिग्रेंट्स हम लोग को इतना सताया है, अगर उनको लीगल सिटीजन बना दे तो हम लोग का क्या होगा? लेकिन आपने जब त्रिपुरा का साथ मर्ज करने से पहले जो एग्रीमेंट किया था, इंस्ट्रूमेंट एक्सेशन 1947 13 अगस्त को जो सिग्नेचर किया था, वो अभी भी जिंदा है, वो अभी भी जिंदा है, वो अभी भी जिंदा है। उसको रेस्पेक्ट करिए, उसको रेस्पेक्ट करना पड़ेगा आपको, उसको रेस्पेक्ट करना पड़ेगा। इसलिए हमारा मांग है, पहले एनआरसी कीजिए, एनआरसी कीजिए। 1951 के जो बाद, 1948, 19 जुलाई के बाद त्रिपुरा में, north east India में, इंडिया में जहां भी आया है, उन लोगों को आइडेंटिफाई कीजिए पहले एनआरसी करके, उसके बाद उसको डिटेंशन कैंप में रखिए, उसके बाद कहाँ ले जाना है आप सोचकर आप मोदी जी, आप वो आपके गुजरात में ले जाइए, अमित जी, आप महाराष्ट्र में ले जाइए, लेकिन त्रिपुरा में नहीं रहने देंगे हम, त्रिपुरा में नहीं रहने देंगे। Chwng khorang ma tisanai legally. Chwng jotono emotionally wng thango. Jorao chwng thamchi kaui silai twinani kok ma salaio. Chwng silai bo twikha. Chwng legal, jeta aino tongmani. Bharatni Songbidan srai srai sai tongkha. Citizen wngya khe o jagao vote bo rwi maya, vote bachai maya, political rights nai maya. Borok bahai khe nai tongkha, a proshno se chwng ma tisanai. Chwng bubagra bai bo kok salaikha. Jodi borok chini sentiment no respect khailiya, chini kotor kotor movement no respect khailiya, tophano jodi borok pass khaikha khe, chwng legal challenge thanai. Supreme Court o chwng legal challenge thanai, Supreme Court o jodi chini rai maya, chini justice maya khe International Court of Justice thanai. Biyang yokna India government, yokna jaga kwrwi, yokna jaga kwrwi. Jodi chwng chini sentiment no respect khaiya India government, chini condition no jodi borok respect khaiya narwkya hwnkhe India government ni belai bipod tongo. Modi जी, आप जो करने जा रहा है, 70 साल हम लोगों के साथ नाइंसाफी किया है। आप जो अभी सिटीजनशिप पास करके वो इलीगल इमिग्रेंट्स को सिटीजन देना चाहते हैं, वो नाइंसाफी नहीं, वो अधर्म होगा, पाप होगा। हम और नहीं सह सकते। आप आपकी गुजरात में ले जाइए, अमित जी, आप महाराष्ट्र में ले जाइए, citizenship amendment bill को आप पास कीजिए, उधर ले जाइए, हम त्रिपुरा में और नहीं रखेंगे। Hwnkhe chwng haino hai jotono kobokna muchungo, chwng o CAB ni movement ni bagwi bwskango INPT 5 tarikho chwng khnakha. Aro chini moral support tongnai TPF ni wngwi, tai 2 tarigo chini chwng khnakha TSP, borok bo bon khainai hinwi, a jaga chini moral support tongnai. Hwnkhe bwskango jeswk kotor kotor jeta movement phaino CAB ni bagwi, chini sentiment no, chini negotiation ni bisingtwi phano o CAB no borok jodi pass khaina naikhe TPF, tai suru TPF simiya, Tripura hani joto Tiprasa, North East ni je bukung bara rok jotono thansa khe movement khainai, o khorang chwng ma tisanai, agami dino near future o chwng a kokno chini borokni thani bwskang twlangwi chini movement no chwng kwrak ma khainai. Hwnkhe belai belai hambai chini TSF no, tini om hai khe joto political ni saka o chini borok rokno tubui chini khorang no tisama bagwi belai hambai. Chwng a jorani mukhyamantri sei tamni bono, ei, Sukhmoy Sen Gupta no chwng husiar kha. Aboni pore chwng teibo sai mano, bidesi bitaron 1979 salo Tuiduo chwng jokhon puila songsao dabi tisao chini Rajmata a joro chini sonmelono thangjak. Aboni pore chwng rajyo sorkar ebong kendro sorkarno saka, nwng jodi no rajyoni bidesi bitaron khlaiya khai, phatani borok phainairokno tikhlai rohorya khai, Sixth Schedule riya khai, agami 6 tarik June 1980 salo ek saptani bagwi kono Tiprasarok tai kono bazar chaliya, bazar hortal khailaikha. Khajani takhuk tei bukhuk song, sorojontro a jora chwng nukha, rajyoni Bamfront sorkar, aphuru Tripurani mukhyamantri Nripen Chakraborty, sei Jyoti Basu bai sola poramorso khlaiwi Dasarath Debno mukhyamantri in charge khlangwi Tripura rajyo hor phnangwi o, danga phnangwi o, 12,500 Tiprasano jail dao, jailo thana bagwi chwng kiriliya, chwng ang byaktigoto 11 mas central jailo habwi chwng bujago, chini bwskango sei Renulal Debbarmano bumang bumang bwtharo. Aboni pore phano chini choba thakya. Aboni pore bo choba thakya. Siklarok bokong romnani raji mankha. Aboni pore chini siklarok bolongo ma thangkha. Dopha yok sanani bagwi chwng achuk tongliya, TSF achuk tongliya. Khajani takhuk tei bukhuk song.